Niye beni böyle? Bu sürekli el sallıyor biliyorum. Merhaba arkadaşlar. İstek video üzerine istek bir şey nasıl desem. Görkem'den bir yorum geldi ve onun için çekeceğim arkadaşlar. Video çekeceğim. O yoruma özel. Şimdi başlamadan önce 2 dakika durdurmam lazım. Biraz işim çıktı arkadaşlar. Özür diliyorum. Hemen gelirim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Görkem kardeşim şu mikrofonu nasıl kullanıyorsun? Söylesene çıldıracağım lan demiş. Birincisi ben onun kardeşi değilim. Ve ondan büyüğüm. 1 yaş. Ama olsun bir şey olmaz. Sonuçta büyüğüm. Ayrıca kardeşim diye yazılmaz. Kardeşim diye yazılır. Çıldıracağım lan demiş. Neyse tövbe yarabbim tövbe. Neyse arkadaşlar başlayalım. Şimdi anlatmaya başlayayım ben size. Burada gördüğünüz gibi kardeşim şu mikrofonu nasıl kullanıyor? Söylesene çıldıracağım lan demiş. Onu biliyoruz zaten. İlk olarak bandicam'imizi açalım biz. Şimdi Görkem burada videoya geldiğinde ayarlara tıkla. Daha sonra şuradan ama mikrofonun olması lazım. Telefondan olur mu bilmiyorum. Ben telefondan hiç denemedim. Sadece böyle bir PC'de çekiyorum ben. Ya da laptopta diyeceğim ama yok, laptopta çekmiyorum. Laptopta bandicam yok. İlk olarak mikrofonunun olması lazım. Yani öyle bir şeyin olması lazım. Sesinin kaydını yapacak bir şeyin olması lazım. Ve bandicam bunu algılayabilmeli. Daha sonra ses kaydın şuraya basıyorsun. Yani bu normalde böyle, buna basıyorsun. Sonra eğer bu böyle ise şuna da basıyorsun. İkisi de tikli olmalı. Sonra mikrofonunu falan seçiyorsun buradan. Varsayılan ses aygıtı galiba olmuyor bunda. Yani ses almıyor. Hoparlörü hoparlör seçmiyorsun. Mikrofonu seçiyorsun ve sesi %100 yapıyorsun. Bu ikinci aygıta karışma. Sonra buradan göstereyim. Bu webcam görüntünü alıyor. Eğer kameran varsa buraya tıklayıp böyle ayarlayabilirsin. Tabii benim yok. Ya var da ben çekmek istemiyorum. Sonra burada logo, küçük galiba logo. Ya da yok, logo muydu? Neyse emin değilim. Bunu da hiç denemedim. Sonra bunlar fare efektleri. Bunu anlatmıştım ben galiba. Bandicam nasıl kullanılır diye bir şeyde. Yani bir videomda anlatmıştım galiba. Sonra yani senin ses kaydı yapabilmen için bir tane mikrofon lazım. Telefon falan lazım değil ve telefon lazımsa da ben bilmiyorum ve ben telefonsuz çekiyorum. Sadece bir mikrofon var. Aslında mikrofonlu kulaklık var. Buraya tıklıyorsun. Sonra buradan mikrofonunu seçiyorsun. Sonra %100 diyorsun. Tamam diyorsun. Ve zaten bu oluyor. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana Görkem. Beğenmeyi unutma sakın. Beğenmezsen seni döverim. Neyse bay bay diyorum ya. Bugünlük bu kadar. Unutma beni Görkem. Bu kadar. Ya da diyecek bir şeyim yok. Fazla uzatmayayım videoyu. Şimdi bitti mi diyecek. Ama konuşmayayım. Neyse. Görkem dışındaki izleyiciler. Sizi de çok seviyorum. Beni unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Eğer siz de böyle yorum yaparsanız size de özel video çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.